Nawr, drosodd i bafiliwn yr Eisteddfod Genedlaethol am y tro olaf eleni ar gyfer y gymanfa ganu. Yr organyddes yw Jane Watts a'r arweinydd Alun Tregeles Williams. Does neb yn gwybod yn iawn pam y gelwir y dôn yma yn dôn y botel. Mae'r cyfansoddwr o bentref Ynys Meudwy, ger Pontardawe, neu Smitw yn Hafodiaeth y Cwm. Fe enwyd y dôn ar ôl capel Ebenezer Rhos Pontardawe, lle roedd y cyfansoddwr yn aelod. Mae geiriau'r emyn wrth gwrs yn gyfarwydd, efallai mor gyfarwydd nes i ni anghofio cyfoeth arbennig y geiriau a'r delweddau. Does dim syndod fod William Rhys, Gwilym Hiraethog, yn bregethwr, yn llenor, yn fardd, yn ddarlithydd ac yn awdur. Dyma gariad fel y moroedd, tosturiaethau fel y llu, twysog bywyd pur yn marw, marw i brynu'n bywyd ni. Pwy all beidio cofio amdano? Pwy all beidio a threithi glod? Dyma gariad nad a'n angof tra fod nefoedd wen yn bod. Dewch i godi os gwelwch yn dda.
Trowch yn awr a trif 5, Coedmor. Emyn Cefni Jones, sydd yn llawn hanes a naws bore'r Pasg. Roedd Cefni Jones yn weinidog amlwg iawn gyda bydyddwyr, a bu'n olygydd y llaw llyfr Moliant Newydd. Mae'r dôn gan Richard L. Jones o Horeb Sgüwen. Nawr te, yn hon, dwi am i'ch chwiorydd i ganu 4 llinell y pennill cyntaf mewn deilais, ac yna dwi am glywed y to yn codi gyda phawb yn canu Cododd Iesu. Fe genir yr ail bennill, y 4 llinell cyntaf, gan gôr yr Eisteddfod. Ac yna newch chi gyd ymuno gyda Chododd Iesu, os gwelwch yn dda. Y pennill ola gai fe nôl at y gwragedd, a gofyn i chi ganu mewn deilais y 4 llinell cyntaf, ac yna fe ail adroddwn ni efallai Cododd Iesu. Allwn ni byth a chanu am atgyfodiad Crist ar ein heistedd. Ar eich trad, os gwelwch yn dda.
Cyn i ni gael seibiant, fe gawn ni un emyn arall, sef y dôn fawr Bethany, rhif 4, a'r dudalennau 8 a 9. William Williams Bantacelli'n bu ar geiriau, ac mae'r dôn ar dderchog Bethany gan y cyfansoddwr Henry Smart. Fod enw Smart yn gysylltiedig bellach ac emyn-donau a cherddoriaeth organ, roedd yn un o gyfansoddwyr blaenllaw ei ddydd, a chafodd nifer o'i gantawdau a'i operau lwyddiant mawr yn Llundain ac yn Wyl Birmingham. Anweledig, rwy'n dy garu rhyfedd ydyw nerth dy ras, tynnu fe na'i di mor hyfryd o'i bleserau pennau maes. Gwnaethost fwy mewn 1 munudyn ac a wnaethau'r byd o'r bron. Ennill i eisteddfa dawel yn y galon garreg hon. Newch chi gyd godi, os gwelwch yn dda.
Y mae'n bleser gen i nawr i alw arweinydd côr yr Eisteddfod, Mr Terence Lloyd, i'r llwyfan i arwain y côr yn yr emyn dôn fuddugol. Cyfeilydd y côr yw Mr Howell Price.
Wel, dwi'n siŵr yn bod ni'n ddiolchgar i'r côr am roi datganiad cystal i ni o'r emyn dôn buddigol. Gai wahodd cyfansoddwr neu cyfansoddwraig y dôn i'r llwyfan os gwelwch yn dda. Dyma i chi Ruth Lloyd Owen o Ddyffryn Conwy sy'n fuddigol yn y gystadleuaeth. Gosodwyd y gystadleuaeth gan is-bwyllgor cerdd yr Eisteddfod a'r dasg oedd ysgrifennu tôn i eiriau'r parchedig Noel Gibbard. Daw Ruth o Landddoged ger Llanrwst, lle mae'n byw gyda Elfyn i gŵr a'i 4 o blant. Derbyniodd ei haddysg yn Ysgol Glan Clwyd cyn ennill gradd mewn Cymraeg a Drama o Goleg Prifysgol Bangor. Mae cerddoriaeth yn chwarae rhan bwysig yn ei bywyd fel organydd yn y capel ac fel aelod o Gôr Merched Carmel. Mae'n cyfansoddi'n gyson ar gyfer côr ac ar gyfer unigolion. Llongyfarchiadau calonnog i chi. Wel nawr te, gadewch i ni ddechrau ail rhan y gymanfa gyda'r rhif 11, eto tôn fawr, y dôn gorfoledd. Y geiriau wrth gwrs gan y parchedig Ben Davies Ystafela, gweinidog Capel Panteg am flynyddoedd lawer. A'r dôn gan Joseph Parry, a aeth o Ferthyr i Danville, Pennsylvania. A ninnau wedi clywed gymaint o berfformwyr ifanc dawnus yn ystod yr wythnos. Mae'n ddiddorol sylwi na ddysgodd Parry gerddoriaeth yn ffurfiol nes ei fod yn 15 oed. Yr oedd y capeli pryd hynny yn flaenllaw, yn hybu diwylliant. Nhw gododd yr arian i ddanfon Joseph Parry am wersi yn Efrog Newydd. A gan ein bod ni'n nepell o ddinas Abertawe, mae werth nodi mae yn ystod ei gyfnod fel pennaeth yr adran gerdd yng Ngholeg y Brifysgol Abertawe y cyfansoddodd yr rhan fwyaf o'i emyn donau. Mi godaf fe gwan lef at Iesu yn y nef, a rhoddaf bwys fe enau dwys i orffwys arno ef. Caf yn ddoras o hyfryd flas, a mwyn gymdeithas diw, ei nerth a rydd yn ôl y dydd, a'i olau sydd ar lwybrau ffydd rwyf beunydd iddo'n byw. Newch chi godi os gwelwch yn dda.
Gadewch i ni droi yn awr at yr emyn rhif 13, Whitburn. Peiriannydd sifil oedd Sir Henry Baker, awdurdôn, ond roedd yn gerddor dylanwadol hefyd, a bu'n un o olygyddion Hymns Ancient and Modern yn y flwyddyn 1861. Fe ganwn ni yr emyn hwn ar ein heistedd. Fe fydd côr y Steddfod yn canu yr ail bennill, ac yna dwi am i chi hwmian yn dawel ar ddiwedd y pennill ola, hwmian yr emyn drwyddi, ac y fydd organ tawel yn eich helpu. Os gofyn rhywun beth yw Duw, atebwn ni, mae cariad yw. Yn awr y 15fed emyn ar dudalen 32, y Dôn Pen Lan.
Cyfieithiad o emyn enwog gan wraig a anwyd yn Castell Nedd, Anna Letitia Waring, a Thorn David Jenkins o Dre Castell, a ddaeth yn ddisgybl i Joseph Parry ac yn athro cerdd yn Aberystwyth. Anghariad nef cysgodaf, nid ofnaf newid byth, y cariad sy'n safadwy, daw i mae ras di lyth. Rhio tymhesloedd i brofi'n halon wan, mae Dyw yn fam gylchynu, ni ddaw un braw i'm rhan. Newch chi godi os gwelwch yn dda.
Yn awr y 7fed emyn, sirioldeb. Roedd hi yn ffasiynol un adeg i'r cerddorion i ddilorni gwaith Joseph Parry. Ond mae'r dôn yma yn esiampl wych o'r grefft y gwelir yn ei waith. Mae'r dôn mor ganadwy ac yn adlewyrchu ysbryd geiriau Eifion Wyn yn berffaith. Fe ganwn ni'r emyn hon ar ein heistedd. Gai ofyn i gôr yr Eisteddfod i ganu yr ail bennill, ac yna gai ofyn i chi gyd i ganu y pennillion eraill, ac i hwmian y pennill olaf yn dawel ar y diwedd.
Diolch o galon i chi. Wel, cyn i ni gael teibiant arall, fe ganwn ni un emyn arall, sef y dôn Llanbaglan, rhif 10. Mae llyfryn Will Ifan, Afan, y Welsh musician, yn dangos pa mor liwgar a hoffus oedd cymeriad Afan Thomas o Gwmafan. Dyma esiampl o gerddor a gyfrannodd yn helaeth at fywyd cerddorol bro ei febyd. Yn ogystal ag emyn-donau, cyfansoddodd gan tawdau ac unawdau deniadol. Dwi am i ni ganu 4 llinell cyntaf yn dawel, ac yna symud at ganu Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed, nes bod y to ma'n codi. A'r un fath yn yr ail bennill os gwelwch yn dda. 4 llinell cyntaf yn dawel, ac yna dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed. Fe wnaed gwely Gethsemane, edrych ar dy brynwr mawr, yn y ring ar ymdrech meddwl, chwys a gwaed yn llifo i lawr. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed. Yn yr ardd pan ddaliwyd Iesu, fe atebodd drosom ni, gadewch iddynt hwy fynd ymaith, yn ei lle, cymerwch fi. Dyma'r cariad mwyaf rhyfedd fi erioed. Ewch i godi os gwelwch yn dda.
Mae'n briodol fod cyfansoddwr yr anthem a genir yn awr gan y côr yn frodor o frôr Eisteddfod hon o bentref Rysolfen a chydig milltiroedd i lawr y cwm. Roedd David Evans yn athro cerdd yng Ngholeg y Brifysgol Caerdydd ac roedd yn awdurdod ar hanes cerddoriaeth eglwysig ac mae ei ymindonau yn adlewyrchu meddwl cerddor craff. Gosodiad o adnodau o'r Beibl yw'r geiriau o lyfrau Job, Eseia, y Datguddiad a'r Salmau. Gai wahodd unwaith eto Mr Terence Lloyd a Mr Howell Price at eu gwaith ynghyd â'r unawdwyr a fydd yn cymryd rhan yn ystod y datganiad, sef Rhian Owen, Rhian Williams ac Aled Edwards.
Diolch yn fawr i'r côr am ei cyfraniad heno, ac hefyd yn ystod wythnos yr Eisteddfod. Gael llongyfarch nhw ar eu perfformiad gwych nos Fawrth diwetha. Diolch i chi'r gynulleidfa hefyd am eich ymateb parod hyd yn hyn. A dyma ni'n dechrau drydydd ar rhan olaf o'r gymanfa. A gwneud hynny gyda thôn fywiog Caradog Roberts, Rachi. Rhif 12. Mai un o wir rhos, ac nid rhos Pont Ardawe gyda llaw, oedd Caradog Roberts, mae yna gysylltiad lleol oherwydd iddo gyfansoddi y dôn ar gyfer cymanfa gani yng Nghapel Jerusalem Rysolfen. Canwyd hi am y tro cyntaf ar Sul Ebrill yr ail ar 15, 1918. Mae awdur emyn gyda ni heno, y parchedig Elwyn Howells, yn enedigol o Aberdâr ac a bu'n weinidog yng Nghwm Gwrach a Melin Cryfan sydd gael llaw. Mae Mr Howells yn un o is-lywyddion yr Eisteddfod hon. Dyma i chi geiriau gwych y mae wedi ysgrifennu. Gorfoleddwn heddiw a moliannus lef, rhown yn ewyll ysgar fawl mewn anthem gref. Testyn ein llawenydd, gwrthrych pyr ein can tra bo einioes ynom fyddo'r Iesu glân. Gorfoleddwn ynddo, daeth o'r nef i'n byd, cymerth anon natur digen beichiau i gyd. Dryllwyd ef o'i wirfodd, arno rhoddwyd pla. Cyfiawn was yr arglwydd, hwn a'n llwyr lan ha. Gwnaeth e fe ei feddrod gyda'r anwyr rhai, ond fe droes liferiant angain fythol drai. Ar trydydd bore daeth yn rhydd o'i fedd ac arwyddion conquest ar ei ddwyfol wedd. Iesu a gyfododd, gorfoleddus gan, unwn i'w glodfori bawb yn ddiwahan. Diorseddwyd pechod, cafodd angau i glwy, byw yw'r neb a gredo yn yr Iesu mwy. Gorfoleddwn heddiw, Crist yw sail ein can, unwn i'w glodfori pawb yn ddiwahan. Newch chi godi os gwelwch yn dda.
eistedd os gwelwch yn dda. Dwi am i chi ganu'r pennill cyntaf a'r pennill ola unwaith eto. Mae'r geiriau yma ar Dawn yn priodi yn arbennig o dda. Gai ofyn i Jane i chwarae'r rhagarweiniad unwaith eto os gwelwch yn dda. Pennill cyntaf a'r pennill ola. Yn awr y dôn gyntaf. Y dôn Penmachno. Sylwch denoried ar y linell fy nhad sydd wrth y lliw. Mae gennych chi dop yna, dwi eisiau clywed hwnna os gwelwch yn dda, nodi'n pwysig iawn. Ro'n i'n sôn yn gynt
am gyfansoddwyr y Rhos, Rhos Llanerchwigog. Wel, mae pentref Rysolfen wedi cynhyrchu hefyd nifer o gerddorion amlycaf Cymru. David Evans ac awdur y do nesaf, y Dr Tom Hopkyn Evans. Roedd un yn gefnder i'r llall. Roedd Hopkyn Evans yn gyfansoddwr corawl a cherddorfaol ac yn arweinydd medrus iawn. Pan ddaeth yr Eisteddfod i Fro Nedd yn 1918, Hopkyn Evans oedd arweinydd y Gymanfa Gani. Fe'i chynhaliwyd i ar Bynawn Dydd Gwener ac fe oedd na 2 oedfa, prynhawn a'r hwyr. Mae'r dôn yn gymar gwych i eiriau Ieuan Glan Geirionydd, sy'n sôn am fywyd fel mordaeth. Dwi am i bawb i ganu'r pennill cyntaf. Dwi am i'r sopranos a'r altos i ganu'r ail bennill. Fe fydd côr yr Eisteddfod yn canu'r trydydd pennill. Fe fydd y dynion yn un sain yn canu'r pedwerydd pennill. Ac yna pawb i ganu'r 2 bennill ola. Ar ddiwedd y dôn, peidiwch ag eistedd os gwelwch yn dda. Os bydd yn canu'n dda, falle fyddai am ail adrodd pennill neu 2. Wel, gadewch i ni sylwi ar y geiriau. Sôn am fordaeth. Ar fôr tymhestlog, teithio rwyf i fyd sydd well i fyw, gan wenu ar ei stormi ddoll, fy nhad sydd wrth y lliw. I mewn i'r porthladd tawel clud, o sŵn y storm a'i chliw. Y ca fynediad llon rhyw ddydd, fy nhad sydd wrth y lliw. Newch chi godi os gwelwch yn dda.
eistedd, dwi'n meddwl, y dôn yna o'r Isolfen, rhyw'r Eisteddfod. Gai ofyn I gŵr yr Eisteddfod I ganu'r pennill cyntaf. Nhw'n canu'n arbennig iawn. Y pennill cyntaf, os gwelwch yn dda. Gai ofyn I chi'r chwiorydd I ganu'r trydydd pennill. Gai ofyn I chi'r dynion I ganu y pennill cyn y pennill ola, ac yna pawb I ganu'r pennill ola gyda'i gilydd. Pawb yn cofio? Diolch yn fawr. Trowch yn awr at y dôn ar rhif 40. Dôn rhif 40. Y dôn godre'r coed. Tôn yw hon gan arweinydd Côr Eisteddfod Castell Nedd ym 1934, Matthew Davies. Roedd Matthew Davies hefyd am flynyddoedd lawer yn organydd capel Bethlehem Green yng Nghastell Nedd. Emynydd lleol, Sam Francis o'r Creinant, bu ar geiriau. O'n i'n nabod e'n bersonol. Tristwch mawr I ni gyd oedd ei farwolaeth e diwedd Ionawr eleni.
ac mae'n hyfryd gweld bod peth o'r teulu gyda ni yma yn bresennol heno. Sylwch yn arbennig os gwelwch yn dda ar y brawddegau hir sydd yn y penillion. Peidiwch ag anadlu os gwelwch yn dda, er mwyn i ni gael synwyr y geiriau. Fe fydd angen i ni ganu heb gymryd anadl o gwbl. Fe ganwn ni'r emyn hwn ar ein heistedd. Daeth ffydd i ni drwy eiriau'r nef, yn dangos mai tydi all roi un unau'r pethau da wrth ddyfod ata ti. O cadw ni rhag colli'r ffydd, mewn gobaith arwain ni, a llanw ein calonau o'r a thryfedd gariad di. Unwaith eto, peidiwch ag eistedd, di'n agor beth ydych eisiau wneud ar ddiwedd y dôn. Ond fyddwch chi ar eich eistedd wrth gwrs. Fe geif côr yr Eisteddfod i ganu'r trydydd pennill, ac yna fe ganwn ni'r pennill olaf yn un sain. Ardderchog. Pennill cyntaf, pennill ola, unwaith eto, os gwelwch yn dda.
Diolch yn fawr. Mae gennym ni ddau emyn arall i'w canu cyn gorffen. Yn gyntaf, y dôn fawr tyddyn llwyn, rhif y nawfed. Y geiriau, wrth gwrs, sy'n farddoniaeth pur gan Moelwyn. A fi'n weinidog yma yng Nghastell Nedd. Gyda llaw, gai ddiolch yn y man yma i gadeirydd y Pwyllgor Cerdd, Mr Philip Jones, am ein nodiadau bachog a phwrpasol yng nghefn y rhaglen, sy'n rhoi cipolwg diddorol iawn i ni ar gefndir yr emynau a'r tonau. Pwy am dŵg i'r ddinas gadarn, lle mae diwn arlwyog wledd, lle mae'r awel yn sancteiddrwydd, lle mae'r llwybrau oll yn hedd. Hyfryd fore, y cafrodioi ffalmant air. Newch chi gyd godi os gwelwch yn dda.
Diolch o galon. Cyn i ni ganu'r emyn olaf, gai yn gryno iawn ddiolch i chi gyd am eich cydweithrediad a'ch canu gwefreiddiol heno. Gai ddiolch yn enwedig i Jane Watts sydd wedi gwneud fy ngwaith i mor hawdd heno gyda'i chyfeilio medrus. Diolch o galon, Jane. Yr wythfed emyn yw'r emyn ola. Geiriau cyfarwydd Mrs Mary Owen, Cwmafan, a Thorn Wyn Morris, Garth Owen. Mae Wyn Morris wedi ennill cryn enw gyda'i ddehongliadau o weithiau Mahler, ac mae'r dôn yma wedi cydio yn ychymig cynulleidfaoedd ledled Cymru. Dau bwynt, os gwelwch yn dda. Ar ddiwedd yr emyn yma, a wnewch chi aros yn eich seddau, tra fydd casglyddion yn dod o amgylch i wneud casgliad ar gyfer Rwanda. Yr wythnos yma, dyn ni wedi casglu swm o 2,400 tuag at yr apêl yma. Mae yna gyfle i ni heno i chwyddo'r gronfa i swm anrhydeddus. Ac yng nghanol yr emyn, fe gyhoeddir y fendith gan y parchedig W.P. Thomas, Rheithor Castell Nedd. Gai ei wahodd yntau i'r llwyfan yn ystod canu'r pennill cyntaf. Newch chi godi os gwelwch yn dda. Gweddion, tang nefydd Duw sydd uwchlaw pob deall, a gadw eich calonau a'ch meddyliau yn gwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist ein harglwydd. Y bendith Duw holl y lluog, y tad, y mab, yr ysbryd glân, y fo'n i'ch plith ac y drigo gyda chwi yn wastad. Amen.